Molweni, mandithathe lithuba ndizende elinye ibali kwakhona namhlanje. Kuthiwa kweli bali, kodwa ke kuko konke please subscribe on my channel so that ukwazi ukuthi ufumane kwakhona amanye amabali azawuthi akwakhe okanye abe yimfundiso kubantwana bakho nakubo bonke abantu abathi bakwazi ukuthi bawamamele. Kuthiwa ngelinye ilanga kwakukhona umfama, lo mfama lona wayehlala efamani yakhe kunye nenkosikazi yakhe. Behlala phaya bobabini. Ngelinye ilanga babona into yokuba endlini yabo kukhona umngxunyo okhoyo wempuku. Baze bathenga irhastile, bathenga le rhastile bayibeka phaya ecaleni komngxunyo wempuku. Impuku yathi xa ifika yabona le rhastile yakhathazeka kakhulu, yaphuma ingxamile, yabaleka yadibana nenkukhu emveni kwendlu. Yafika yathi kule nkukhu, nkukhu sisengxakini, sinengxaki ngoba ngoku endlini yam kuthiwe kunerhastile. Yathi inkukhu kuyo impuku, hayi mfondini, leyo ayisiyo ngxaki yam, yingxaki yakho. Then yahamba ikhathazekile impuku, ijonge phantsi ingenathemba. Yadibana negusha, yafika kuyo le gusha yathi, heyi gusha, sisengxakini apha ngoba ndifike ecaleni kwendlu yam kuthiyiwe irhastile. Yathi igusha, efondini, leyo ayisiyo ngxaki yam, yingxaki yakho. Yakhathazeka kakhulu impuku ukuyiva loo nto, yaphuma ngokukhawuleza ujikela ngasemva, yadibana nenkabi yenkomo. Yafika yathi kuyo le nkomo, heyi nkomo, sisengxakini ngoba phaya endlini ecaleni kwendlu yam kuthiyiwe irhastile. Yathi impuku inkomo xa iphendula impuku yathi, hayi, leyo ayisiyo ngxaki yam, yingxaki yakho. Yakhathazeka kakhulu impuku, yabuyela endlini yayo, yahlala phantsi, yathandaza, inikela ingxaki leyo yayithi yakuyijonga ibone iyingxaki ejongene nomntu wonke. Nangona nje inkomo, igusha kunye nayo inkukhu zaziyibona le ngxaki ingeyo ngxaki yazo, zaziyibona njengengxaki eyingxaki yempuku. Impuku yahlala phaya ithandaza ukuThixo wayo, uba uThixo wayo makayincede athathele ingxaki lena ijongene nabo bebonke. Kodwa ke kwathi kusenjalo kwahlwa, kuthe ekuhlweni kwavakala ingxolo, isikhalo sempuku sisitsho kulaa room inomngxunyo wempuku. Watsiba umama wekhaya, kwavakala irhastile isitsho ibetha. Emveni koko kwathi cwaka, waphuma umama wekhaya engxamile eqonda uba irhastile yakhe ibethe impuku. Uthe xa ephumayo eyongena kwelo gumbi elo, xa efika kwigumbi elo wafika kanti irhastile ibethe eyona nyoka enobungozi kakhulu, ene-poison e-dangerous emsileni. Nyoka leyo ngumsindo yamluma lo mama, ekumlumeni kwako waphelelwa ngamandla wawa. Phakama wabesefika umfama lowo ungumyeni, wafika wathabatha inkosikazi yakhe wayileqisa esibhedlele. Uyileqisa kwakhe esibhedlele, yafika inkosikazi yafumana uncedo, yabuyiswa ke esibhedlele. Xa ibuya iwikhi. Then xa efika endlini wathi mandenzele inkosikazi yam esona sityo esizawuthi sibe mnandi. Nyhani unkosikazi umyeni into awayenzayo, wabamba inkukhu wayixhela, exhelela ke inkosikazi leyo yakhe. Kuthe kusenjalo kwafumaniseka uba heyi inkosikazi ayide iphile. Umfama into wayenza ngelanga elilandelayo, wafikelwa zindwendwe abantu bakulo nkosikazi wakhe kunye nabantu bakowabo. Bathe bakufika abo bantu abo xa bebonke waqonda uba heyi banintsi, wabamba igusha wayixhela, exhelela iindwendwe zakhe. Kuthe kusenjalo konwatyiwe ke kumnandi. Emveni kweentsuku ezintathu unkosikazi waye wasweleka ngenxeni ke yobungozi bepoyizini leyo yenyoka ibimtyile. Waze wathi kunjalo kwafumaniseka uba iifemeli ngeefemeli ziza esingcwabeni sakhe. Waze umfama wabamba laa nkomo waxhela inkabi yenkomo. Naku esikufumanayo, ingxaki ungayibona iyingxaki yomnye umntu kodwa isichaphazela sonke, ngoba xa sijongile kuzo zonke ezi zilwanyana, silwanyana nasilwanyana apha, sasisithi hayi ayisiyo ngxaki yam lena, yingxaki